Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр хисеплӗ телекуравҫӑсем эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тӑрӑшсан ялта та тупӑшлӑ ӗҫлеме пулать. Тухӑҫлӑ ҫулсенчен пӗри – апат-ҫимӗҫ. Шупашкар урамӗсем тӑрӑх ҫӗнӗ троллейбуссем чупаҫҫӗ. Вӗсенче пурне те хӑтлӑ, ача амӑшӗсене те, ватӑсене те, сусӑрсене те. Никама та тимлӗхсӗр хӑвармӗҫ. Кӑшӑллӑ вируспа кӗрешекенсене вӑл шутра студентсене те хушма укҫа параҫҫӗ. Паян 12 сехетре Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин журналистсемпе тӗл пулчӗ. Аслӑ пресс-конференци кӑҫалхипе 16-мӗш хут иртрӗ. 5 сехете яхӑн пынӑ тӗлпулӑва ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчи тата чикӗ леш енчи 800 яхӑн журналист хутшӑнчӗ. Кӑҫалхи лару-тӑрӑва шута илсе вӗсем дистанци мелӗпе Мускав, Питӗр, Чулхула, Дон ҫинчи Ростов, Ставрополь, Владивосток тата ытти хуласенче ӗҫлерӗҫ. Федерацин Атӑлҫи округӗнчи журналистсене Чулхулана пухрӗҫ. Вӗсен йышӗнче Чӑваш Ен телерадиокомпани ӗҫченӗсем те пур. Кӑҫал президент ытти ҫулхипе танлаштарсан нумай пӗтӗмлетӳ туса тӑмарӗ. Чи малтанах, паллах, пандеми пирки ыйтусем пулчӗҫ. Медицина, вӗрентӳ, социаллӑ тытӑмри улшӑнусем, республика пуҫлӑхӗсене мӗнле йӗркепе суйлани тата ытти ыйтусем паракансем йышлӑччӗ. Ҫӗнӗ ҫул умӗн Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин 7 ҫул ҫитмен ачасене 5,000 тенкӗ пама йышӑннине пӗлтерчӗ. Ачасене парне пултӑр терӗ вӑл. Ял хуҫалӑх продукцине тирпейлекен кооперативсем республикӑри кашни районта пулмалла. Шупашкар тӑрӑхӗнче иртнӗ ялти пӗчӗк тата вӑтам услам ҫавра сӗтелте Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев муниципалитетсем умӗнче ҫак тӗллеве лартрӗ. Вӗсем ҫуккипе ҫынсен хӑйсем туса илнӗ продукцие йӳнӗрех сутма тивет. Ял хуҫалӑх кооперативӗсем йӗркелени хака ӳстерме кӑна мар, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсене йӗркелеме, ял тӑрӑхӗсене аталантарма май памалла. Ҫавра сӗтелччен Олег Николаев Шупашкар районӗнчи ялти «Картиш» кооператива ҫул тытрӗ. Вӑл 2007-мӗш ҫулта йӗркеленнӗ. Паян кунта сӗт тирпейлемелли ҫӗнӗ лини хута кайрӗ. Проекта пурнӑҫлама республика хыснинчен 46 миллион тенкӗлӗх пулӑшу кӳнӗ. Чӑваш Енре никам та сӗте кантӑк бутылкӑсене ярса сутмасть. Эпир пӗрремӗш ӗнтӗ кунта. Мӗншӗн тесен кантӑк бутылка экологически чи самый таса тар шутланать вӑл. Ытларах эпир ҫак майпа, конечно, качака сӗтне тирпейленесшӗн. Мӗншӗн тесен питӗ пысӑк спрос именно качака сӗт патне. Ял хуҫалӑх предприятийӗсене, вӑл шутра кооперативсене те, ҫитес ҫултан республика тата ытларах пулӑшма тӗллевлет, палӑртрӗ республика ертӳҫи. Ҫакна пурнӑҫлама хыснара 120 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. 2020-мӗш ҫулта пуҫарнӑ программӑсенчен чылайӑшӗ сыхланса юлӗ. Ҫапах та улшӑнусем пур. Сӑмахран, ӗҫе пуҫӑнакан фермер уйрӑм грант пек пулмӗ. Вӑл «Агростартап» программӑна кӗрет. 2021-мӗш ҫулта патшалӑх паракан ҫӗнӗ пулӑшусем те вӑя кӗмелле. Ялта икӗ ҫул ытла ӗҫлекен пӗчӗк услам «Агропрогресс» гранта тивӗҫме пултарать. Унӑн виҫи 30 миллион таран. Вӑл укҫапа проектӑн 25 процентне саплаштарма май пулӗ. Чӑваш Енре «Фермерсен шкулӗ» федераци проектне пурнӑҫа кӗртес ӗҫ пырать. Раштав уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнчен конкурс ӗҫӗсене йышӑнма пуҫланӑ. Шкулта икӗ енпе вӗрентӗҫ: сыр, чӑкӑт тӑвассипе тата ҫырла ӗрчетессипе. Ҫак направленисемпе пӗрремӗш раз ӗнтӗ ҫак 20 фермера вӗрентсе кӑларасшӑн. Кӑҫал ӗҫлесе пӑхатпӑр, вӗсене пӗр патшалӑх пулӑшӑвӗ пама тӑрӑшатпӑр. Вара вӗсем ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе кайсан вӗсене пӗр ытти ҫулсенче патшалӑх пулӑшӑвне те нумайрах пӑхса хӑваратпӑр, фермерсен шутне те ӳстерме пултаратпӑр. Ку программа ӗнтӗ вӑл пирӗн Россельхозбанкпа пӗрле пурнӑҫланса пырать. Вӗсем класне те хӑйсен фирменный стилӗпе те пӗр ремонт тӑваҫ. Унсӑр пуҫне вӗрентнӗшӗн экспертсене, учительсене те вӗсем тӳлеҫ. Пирӗн тӗллев ӗнтӗ, тепре калап, хатӗр ҫак ҫӗнӗ бизнес-проектсене пурнӑҫлама хатӗр фермерсем вӗрентсе кӑларасси. Чӑваш Ен ытти регионсене чӗрӗ сӗт нумай сутать. Пирӗн тӗп тӗллевсенчен пӗри вӑл – хамӑр республикӑрах ӗне юр-варӗнчен тӗрлӗ продукци туса кӑларасси, палӑртрӗ ял хуҫалӑх министрӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Ульяна Питакова, Игорь Зверев. Вӑхӑтра та туллин тӳлемелле Чӑваш Енри 24 пӗрлешӳ 52 миллион тенкӗ ытла шалу укҫи парса татман. Вӗсенчен вунҫиччӗшӗ панкрута тухнӑ. Шӑп тӗп парӑм 48 миллион тенкӗ ытла вӗсенче. Ӗҫ инспекцийӗсене ҫӑхав ҫыракансен шучӗ ӳссех пырать. Тӗпрен илсен вӗсем пурте шалу тӳлеменрен пулӑшу ыйтаҫҫӗ пӗлтерет Чӑваш Республикин тӗп ӗҫ инспекторӗ. Ӗҫ инспекцийӗпе Чӑваш Ен прокуратури предприятисене тӑтӑшах тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Уйрӑмах парӑмлӑ пӗрлешӳсене. Шалӑва вӑхӑтра тата туллин тӳлеменни саккуна пӑсни пулать. Ҫак сӑлтавпа кӑҫал кӑна 264 ертӳҫӗне административлӑ явап тыттарнӑ. Пӗтӗмпе 7 миллион тенке яхӑн штраф ҫырса панӑ. Республикӑри 9 предприяти пуҫлӑхне вара уголовлӑ явап тыттарӗҫ. Вӗсен материалӗсене следстви органӗсене ярса панӑ. Хамӑрӑн инспекци ытти Чӑваш Республикин министерствисемпе тӑрӑшса ҫак укҫана ӗҫлекен ҫынсене вӑхӑтра ҫитерме тӑрӑшатпӑр. Хамӑр ирттернӗ ӗҫсемпе кӑҫалхи 11 уйӑх иртсе кайнӑ хушӑра ҫынсене укҫа-тенкӗ ҫитернӗ 1995 ҫынна ҫитернӗ. Ҫак вӗсем пӗрле илсессӗн пӗтӗм ӗҫлесе илнӗ укҫи вӗсене ҫитерни 38 миллион ытла пулать. Шалу укҫине паманни нимӗнле предприятире те пулмалла мар. Патшалӑх шайӗнче ӗҫлет-и вӑл е уйрӑм усламҫӑ йӗркеленӗ пӗрлешӳ, палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Тӗрӗслевҫӗсен вара предприяти ертӳҫисемпе хутран-ситрен мар тӑтӑшах ӗҫлемелле. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Дмитрий Салманов. Иртнӗ эрнере Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче регионти «Ӗмӗтсен чӑрӑш» акци пуҫланчӗ. Капӑр йывӑҫ ҫинче республикӑри ҫирӗме яхӑн ача хӑйӗн кӑмӑлне ҫырса пӗлтернӗ. Ӗмӗтсене пурнӑҫа кӗртекенсем, влаҫра тӑрӑшакансем, усламҫӑсем тата ыттисем те. Парнесем ачасем патне ҫитме пуҫларӗҫ те. Раштавӑн 5-мӗшӗнче ҫӗршыв Президенчӗ «Ӗмӗтсен чӑрӑшӗ» акци пуҫланнине пӗлтерсен Ҫӗнӗ Шупашкарти Абрамовсем те унта электронлӑ ҫыру яма шухӑшлаҫҫӗ. Ҫемьере виҫӗ ача ӳсет. Аслӑ ывӑлӗ велоспортпа туслӑ. Икӗ хӗрӗ пӗчӗккӗ-ха. Вӑтамми 9 ҫулти Даша та пиччӗшӗ пекех велосипедпа чаплӑ ярӑнма вӗренесшӗн. Анчах та ҫемьере икӗ урапаллӑ тус ҫукки чарса тӑрать. Ыйтакансен шухӑш-кӑмӑлне пурнӑҫлама пулӑшакан ырӑ ӗҫе хутшӑнса Чӑваш Ен спорт министрӗ симӗс чӑрӑш ҫинчен шӑпах хӗрача ӗмӗтне шӑрҫаланӑ юр пӗрчине татса илет. Унтанпа эрне те ҫитмерӗ, Дарья Абрамова велосипедлӑ та пулчӗ. Хӗрача халӗ тата тепӗр ӗмӗтпе пурӑнать. Регионти маунтинбайк центрӗнче яшсемпе хӗрсем мӗнле ӑста ярӑннине, тӗрлӗ хускану тунине курнӑ хыҫҫӑн ҫак енпе профессионаллӑ хатӗрленесшӗн вӑл. Кун валли халь унӑн икӗ урапаллӑ тусӗ пур та. Даша йӑмӑкӗ Маша та парнесӗр юлмарӗ. Медик-волонтерсем ун валли ҫемҫе тетте хатӗрленӗ. Ырӑ ӗҫ тӑвакансем шӑпах вӑл юратакан мультфильмри сӑнара илсе килнӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Екатерина Иванова, Георгий Кривошеин. Чӑваш Ене 68 вӗр-ҫӗнӗ троллейбус килмелле. Вӗсене илме Раҫҫей правительстви 1 миллиард та 200 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Республикӑна ҫитнӗ виҫӗ тимӗр ута кӗҫех транспорта ҫӳрекенсем хаклама пултарӗҫ. Ҫӗнӗ транспорт ҫӗнӗ пӗрремӗш маршрутпа чупа пуҫлӗ. Пӗтӗмӗшле 32 лармалли вырӑн. Тӑрса пыракан пассажирсене шута илсен вара унта ҫӗре яхӑн ҫын вырнаҫма пултарать. Шупашкарти троллейбус управленийӗнчи техникӑн 90 проценчӗ кивелнӗ. Чылайӑшӗпе 25 ҫул ытла усӑ кураҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗ транспорт кӳрсе килни паянхи кун вырӑнлӑ пулнине палӑртаҫҫӗ специалистсем. Троллейбусӗ хитре, ӑшӑ, ҫутӑ. Хальхи нормӑсемпе нормӑсене тивӗҫтерме пултарнӑ троллейбус ку. Халӗ ҫак троллейбуссем ҫине пассажирсене ҫӳреме чӗнетӗп. Ку троллейбуссем пирӗн халь пӗрремӗш маршрутпа каяҫҫӗ. 68-тан виҫӗ троллейбусӗ, самый малтанхисем. Вот пассажирсене хӑтлӑ троллейбуспа ҫӳреме чӗнетӗп. Троллейбус паркне ҫӗнетни пассажирсене меллӗ ҫӳреме, сывлӑх енчен хавшакрах ҫынсене те тимӗр утпа усӑ курма май парӗ. Ҫӗнӗ транспорт урайӗсемпе алӑкӗ аяларах вырнаҫнӑ май кунта ачасемпе, кӳмесемпе кӗрсе тухма та меллӗрех пулӗ. Вырӑнӗ те ҫителӗклӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Ольга Алексеева, Александр Отяков. Пирӗн пурнӑҫа кӑшӑллӑ вирус килсе кӗнӗренпе ҫулталӑк ҫитет ӗнтӗ. Ковид-19-па аптӑракансемпе чир ертме пултаракан ҫынсене сиплекен мӗнпур медицина ӗҫченне хушма тӳлев парса хавхалантараҫҫӗ. Чӳк уйӑхӗнче тивӗҫекен укҫана пурне те панӑ ӗнтӗ. Раштавӑн 25-мӗшӗччен асӑннӑ уйӑхшӑн илӗҫ. Кун пирки правительство ҫуртӗнче иртнӗ тӗлпулура пӗлтерчӗҫ. Пӗр иккӗленмесӗр вӗсем пирки паянхи пурнӑҫри паттӑрсем теме пулать. Медицина ӗҫченӗсем хӑйсен пурнӑҫне шеллемесӗр талӑкӗпех Гиппократа тупа тунине асра тытса кашнин пурнӑҫне ҫӑлса хӑварассишӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫапла яланах пулнӑ, анчах та хальхи ҫӑмӑл мар вӑхӑтра уйрӑмах йывӑр килет шур халатлисене. Ӳте сывлаттарман, тумтир тӑхӑнса маскӑсемпе сехечӗ-сехечӗпе ура ҫинче ӗҫлеме паллах ҫӑмӑл мар. Эмелпе кӑна мар, чирлекенсене ӑшӑ сӑмахпа та пулӑшу кӳреҫҫӗ вӗсем. Паллах, патшалӑх та кӑшӑллӑ вируспа кӗрешекенсене пулӑшма тӑрӑшать. Чӳк уйӑхӗнче тивӗҫекен хушма укҫана 48 медицина учрежденинчи 8800 ҫын илнӗ ӗнтӗ. Раштавӑн 25-мӗшӗччен кӑшӑллӑ вируспа кӗрешекенсене асӑннӑ уйӑхшӑн парса татӗҫ. Ӑна тивӗҫекенсен йышӗнче врачсем, вӑтам тата кӗҫӗн персонал, васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн водителӗсем кӗреҫҫӗ. Вӗсене федераци хыснинчен пулсан тухтӑрсене пулӑшакан уйрӑм персонала Чӑваш Республикин бюджетӗнчен хавхалантараҫҫӗ. Кун валли ятарлӑ хутсем пуҫтармалла мар. Ҫӑмӑл мар вӑхӑтра кӑшӑллӑ вирус ернӗ ҫынсемпе тата хӑрушлӑх ушкӑнне кӗрекенсемпе ӗҫлеме студентсем пулӑшаҫҫӗ. Вӗсен шучӗ 684 хӗрпе яш. Чӳк тата раштав уйӑхӗнче аслӑ пӗлӳ паракан вӗрентӳ учрежденийӗсенче пӗлӳ пухакансене 10 000 тенкӗ, медицина училищисенче вӗренекенсене 7 000 тенкӗ параҫҫӗ. Сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов ҫулталӑк пӗтӗмлетӗвӗпе кӑшӑллӑ вируспа кӗрешекен пӗр ҫын та премисӗр юлмасть терӗ. Кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсене сиплекен 7 сыватмӑшра арт-аптечкӑсем пулӗҫ. Вӗсене Шупашкарти, Ҫӗнӗ Шупашкарти, Улатӑрти больницӑсене ӑсатиччен Шупашкарти «Радуга» культурӑпа курав центрӗнче пахаларӗҫ. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ чухне тухтӑрсене йывӑр лекет. Хӗрлӗ зонӑра тӑрӑшакансем пушшех те хисепе тивӗҫ. Вӑй-хал ан пӗттӗр тесе кӑмӑл-туйӑма хӑпартмалла. Ковид фрончӗн паттӑрсем валли арт-аптечка проекта ҫак тӗллевпе йӗркеленӗ. Ӑна Раҫҫей Президенчӗн гранчӗ пулӑшнипе пурнӑҫа кӗртме пултарнӑ. Проект тӗллевӗ – хӗрлӗ зонӑри тухтӑрсен кӑмӑл-туйӑмӗсене хӑпартасси, ҫӗклесси. Унта пурӗ пӗрле Чӑваш Енри 7 сиплев учрежденийӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Проектӑн наука консультанчӗ Пурнис Наталья Евгеньевна. Унсӑр пуҫне тата арт-терапи клуб уҫӑлать. Вӗсем валли «Радуга культура» курав центрӗн ӗҫченӗсем тӗрлӗ интерактивлӑ куравсем, мастер-классем ирттереҫҫӗ. Арт-аптечка, паллах, медицина сунтӑхӗнчен уйрӑлса тӑрать. Бинт, эмел вырӑнне кунта ӳнерпе ҫыхӑннӑ 24 хатӗр. Арт-аптечкӑна ларса канмалли креслосем, кӗҫчӗкпе сӑрӑсем, ӳкермелли хутсем кӗреҫҫӗ. Вӗсем ӳкернӗ чухне лӑпкӑ кӗвӗ янрать, вӗсем чунпа канаҫҫӗ, кӑмӑла хӑпартаҫҫӗ. Айвазовский, Шишкин, Мане тата ытти те вырӑс тата чикӗ леш енчи ӳнер ӑстисен ӗҫӗсем тӑрӑх ӳкерме пулать. Ҫак пухмач кӑмӑла ҫӗкленисӗр пуҫне тухтӑрсенче ӳнер ӑсталӑхне те ҫуратма пултарать. Малашне «Радуга» культурӑпа курав центрӗнчех шур халатлисен ӗҫӗсемпе курав йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Вӑл та асамат кӗперӗ пекех тӗрлӗ тӗслӗ, илӗртӳллӗ пуласса шанаҫҫӗ проекта пуҫаракансем. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ульяна Питакова, Юрий Марков. Кӑҫал «Земство учителӗ» программа ӗҫлеме пуҫларӗ. Унпа килӗшӳллӗн яла ӗҫлеме каякан вӗрентекенсене 1 миллион тенкӗ укҫан хавхалантараҫҫӗ. Ольга Шарикова асӑннӑ программӑпа усӑ курса Муркаш районӗнчи Юнкӑ ялӗнче тӗпленнӗ. Унпа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Ольга Петровна ачаранах учитель пулма ӗмӗтленнӗ. Пулӑшу программи пирки вара «Земство учителӗ» сайтра тӗпчесе пӗлнӗ. Вӑй хума сӗннӗ шкулсенчен пӗр иккӗленмесӗрех Муркаш районӗнчи Юнкӑ шкулне суйласа илнӗ. Хӑй те ҫак районта ҫуралса ӳснӗ те кулленхи ӗҫе Шупашкартан ҫӳреме тивни те хӑратман. Эпӗ ку шкулта тӑваттӑмӗш уйӑх ӗҫлетӗп. Ӗҫе кашни кунах хавхалануллӑ, савӑнӑҫлӑ, ырӑ кӑмӑлпа ҫӳретӗп. Мӗншӗн тесен мана ачасемпе ӗҫлеме килӗшет. Ытларах мана килӗшет ачасем ҫитӗнӳсем туни. Мана ытларах кӗҫӗн класри ачасене вӗрентме килӗшет. Мӗншӗн тесен вӗсем интересленсех акӑлчан чӗлхине вӗренеҫҫӗ. Уроксенче эпир вӗсемпе вылятпӑр, юрӑсем юрлатпӑр. Вӑйӑсемпе юрӑсем урлӑ вӗсене акӑлчан чӗлхине вӗренме тата ҫӑмӑлрах. Тата аслӑ класри ачасем те тӑрӑшаҫҫӗ акӑлчан чӗлхи вӗренме. Эпир вӗсемпе тӗрлӗрен конкурссенче хутшӑнатпӑр. August, September, October, November. Уроксене вӗрентекен яланах кӑсӑклӑ ирттерме ӑнтӑлать. Кашнинчех ачасене ҫӗнӗ хыпарпа паллаштарма йӑлана кӗмен меслетсемпе усӑ курма тӑрӑшать. Вӑйӑ мелӗпе пӗр-пӗринпе калаҫу йӗркелени, юрӑ-кӗвӗ шӑрантарни, кану самантне тимлӗх уйӑрни ачасем ҫакна хаваспах йышӑнаҫҫӗ. Мана питӗ английский урок килӗшет. Пӗр английский урокра вылятпӑр, калаҫатпӑр, вулатпӑр. Ольга Петровна пире питӗ юратса вӗрентет. Пире шутсӑр килӗшет акӑлчан урокра выляни. Пире паян Ольга Петровна уйӑх ячӗсене каласа пачӗ. Вӗрентекенӗн ҫӑмӑл мар ҫулне суйласа илнишӗн пӗрре те иккӗленместӗп. Ачасемшӗн вӗрентекен ҫеҫ мар, чи ҫывӑх юлташ пулма тӑрӑшатӑп, тет Ольга Петровна. Уҫӑ кӑмӑлне кура кӗске вӑхӑтрах ачасемпе ҫеҫ мар, ӗҫтешсемпе те хӑвӑртах пӗр чӗлхе тупма пултарнӑ Ольга Петровна. Ольга Петровна пирӗн шкулта вӗрентме пуҫларӗ. Ҫӗнӗ ҫул вӗренӳ пуҫлансан коллективра ӑна ӑшшӑн кӗтсе илчӗҫ. Мӗншӗн тесен учитель пирӗн вӑл манӑн ҫӗнӗ акӑлчан чӗлхипе вӗрентекенни. Ашшӗ-амӑшӗсем те ӑшшӑн кӗтрӗҫ, ачисем те халь тӗплӗн вӗренме пуҫларӗҫ акӑлчан чӗлхине. Уроксем те хыҫҫӑн юлма пуҫларӗҫ вӗренмешкӗн. Программӑпа килӗшӳллӗн суйласа илнӗ шкулта 5 ҫултан кая мар вӑй хумалла. Малаллахине вара пурнӑҫ кӑтартӗ-ха, тет земство учителӗ. Халӗ пӗрремӗш вырӑнта ӗҫе чунтан юратса, тухӑҫлӑ та яваплӑ пурнӑҫласси. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Сергей Копеев. Кӑвак ҫулӑмсӑр хальхи вӑхӑтра пурӑнма йывӑр, анчах та газпа усӑ курнӑ чухне хӑрушсӑрлӑх пирки те манма юрамасть. Пушар ан тухтӑр тесен хатӗр-хӗтӗре вӑхӑтлӑ тӗрӗслеттермелле. Шупашкарти газпа тивӗҫтерекен компани ӗҫченӗсем ҫакна аса илтерсех тӑраҫҫӗ. Хӑйсем те ҫынсем патне тухса ҫӳреҫҫӗ. Черетлӗ тӗрӗслевре пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Кӑшӑлвирус алхаснӑ вӑхӑтра газпа тивӗҫтерекен служба тытӑмӗнче тӑрӑшакансем пӗр кун та ӗҫсӗр лармаҫҫӗ. Хӑйсен яваплӑхне абонентсем патне кайнӑ чухне сыхлӑх йӗркине ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ. Компанире ӗҫлекенсем санитари йӗркине тытса пыраҫҫӗ. Кунсерен температура виҫеҫҫӗ, медицина маскисемпе ҫӳреҫҫӗ. Алӑсене вирусран пӗтерекен шӗвекпе сирпӗтеҫҫӗ. Компанире ӗҫлекенсем санитари йӗркине тытса пыраҫҫӗ. Кунсерен температура виҫеҫҫӗ, медицина маскисемпе ҫӳреҫҫӗ. Алӑсене вируса пӗтерекен шӗвекпе сирпӗтеҫҫӗ. Предприятире ӗҫлекенсене компани шучӗпе тестпа тӗрӗслетпӗр. Газпа тивӗҫтерекен службӑра ҫынсене ҫав тери сыхӑ пулмаллине асӑрхаттараҫҫӗ. Денис Федоров хваттерсенчи газ оборудованине тӗрӗслесе ҫӳрекен слесарь. Вӑл пӗлтернӗ тӑрӑх, газ сӳнсе ларса сирпӗнес, сӗрӗм шӑрши тухас хӑрушлӑх пысӑк. Уйрӑмах уҫӑ камерӑпа ҫунакан колонкӑсене, котелсене пула час-часах инкек-синкек тухать. Сивӗ ҫанталӑкра ҫынсем чӳрече уҫса пурӑнмалли пӳлӗме уҫӑлтарма ӳркенеҫҫӗ. Ҫавӑнпа сывлӑш сӑвӑракан каналсем тӗтӗм пӑрӑхӗсем сӑвӑрма пӑрахаҫҫӗ. Абонентӑн вентиляци каналӗнче вентилятор пулсан уйрӑмах санузелта лару-тӑру йывӑрланать. Газ плити тӑрринче вытяжка лартни те лайӑх мар. Пӳлӗмре сывлӑш ҫаврӑнма пӑрахать те сӗрӗм сарӑлать. Тӳрех ҫын наркӑмӑшланма е пачах та унӑн пурнӑҫӗ вӑхӑтсӑр татӑлма пултарать. Шупашкарти газпа тивӗҫтерекен «Газпром» компани газ оборудованине вӑхӑтра тӗрӗслеттермелли ҫинчен ҫине-ҫинех аса илтерет. Абонентсен газпа ҫыхӑннӑ хатӗрсене пӑхса тӑракан ятарлӑ компанипе килӗшӳсем тумалла. Юсав ӗҫӗсене те вӑраха ямасӑр пурнӑҫламалла, унсӑрӑн газ пама чараҫҫӗ. Пурӑнмалли ҫурт-йӗрте газ шӑрши тухсанах приборсене сӳнтермелле, чӳречесене уҫса пӳлӗме уҫӑлтармалла. Вут-ҫулӑм чӗртме, пирус туртма, электроприборсемпе усӑ курма юрамасть. Тӳрех техобслуживани тӑвакан специалистсене чӗнмелле. Регина Кубайкина, Юлия Важенина, Дмитрий Салманов, Республика. Халӑх пуласлӑхӗ тӗнре, кооперацире тата чӑмӑртанура тенӗ чӑвашсен паллӑ ҫыравҫи, историкӗ, философӗ, этнографӗ, педагогӗ халӑха ҫутта кӑларас таврапӗлӳ юхӑмне пуҫарас тесе тӑрӑшнӑ Гурий Комиссаров. Ентешӗмӗр пурнӑҫӗпе ӗҫӗ-хӗлне тӗпчесе суйласа илнисен иккӗмӗш томӗ тухнӑ. Кӗнеке хаклавӗ Чӑваш наци ӑслӑлӑхпа ӳнер академийӗн ҫулталӑк пӗтӗмлетӗвӗн ларӑвӗнче иртрӗ. Гурий Комиссаров-Вантер халӗ Ҫӗрпӳ районне кӗрекен Патӑрьел ялӗнче 1883 ҫулта кун ҫути курнӑ. Хресчен килӗнче ҫуралса ӳснӗ пулин те чӑвашла, вырӑсла, кивӗ славянла, пушкӑртла, тутарла, латинла тата французла калаҫнӑ вӑл. Чӑвашсен пуласлӑхӗпе ҫеҫ мар, пирӗн халӑхӑн иртнӗ пурнӑҫӗпе те кӑсӑкланнӑ. Иван Яковлев, Николай Никольский, Николай Ашмаринпа пӗрле ӗҫленӗ. Унӑн нумай енлӗ пӗлӗвӗпе халӗ кашниех паллашма пултарать. Гурий Ивановичӑн ҫырнисен пуххин иккӗмӗш кӗнекине хӑй пурӑннӑ чухне тухнӑ ӗҫсене кӗртнӗ. Халӗ чӑн чӑвашла ҫырнӑ пӗлтерӗшлӗ хайлавсемпе вырӑсла та паллашма пулать. Куҫару ӗҫӗпе тӑрӑшаканӗ Алексей Леонтьев ӑсчах. Ку кӗнекен тӗп тӗшши кунта виҫӗ пысӑк ӗҫ темелле пуль. Чуваши Заволжье, вӑл унччен тухкаланӑ пирӗн вӑл уйрӑм кӗнекесенче. Унтан иккӗмӗш ӗҫӗ чӑваш халӑхӗ малалла кайӗ-ши каймӗ-ши? Виҫҫӗмӗшӗ чӑваш халӑхӗн аваллӑхӗ ҫинчен. Вӗсем чӑвашла тухнӑ хӑй вӑхӑтӗнче. Эп ӑна хам куҫарнӑ май калатӑп ӗнтӗ, вӑл питӗ паха ӗҫ вӑл. Ун тӗп пахалӑхӗ чи малтанах чӑваш халӑх историне Гурий Иванович Комиссаров тапхӑрӑн-тапхӑрӑн тӗрлӗ ҫӗрте пурӑннӑ тапхӑрсене шута илсе тӗпчени. Ҫак ӗҫпе кӑна чарӑнса тӑрасшӑн мар. Ӗҫлеме пуҫланӑ виҫҫӗмӗш томпа. Виҫҫӗмӗш тома кӗмелле Гурий Иванович Комиссаровӑн чӑваш литератури ыйтӑвӗсемпе ҫырнӑ ӗҫӗсем. Пурӑна киле тӑваттӑмӗш томне те кӑларас тӗллевлӗ гуманитари институчӗн ӗҫченӗсем. Чӑваш наци ӑслӑлӑхпа ӳнер академийӗн ҫулталӑк пӗтӗмлетӗвӗнче ытти авторсен кӗнекисене те хакларӗҫ пуҫтарӑннисем. Кӗнекисем те ытларах, ну, хамран илес пулсан, ман чӑваш йӑли-йӗркипе ҫырнӑскер Хура чун эрни ятлӑ. Ытахальтен паянлӑпа Хура чун эрни пуҫланать. Вӑл 24-мӗшсен. Вот вӑл чӑваш йӑли-йӗркинче питӗ пӗлтерӗшлӗ, чӑваш йӑли-йӗркинче анчах мар вӑл, пӗтӗм Раҫҫейпе ҫак тӑрӑхри вӑл Раҫҫейпех ҫавнашкал йӑла-йӗрке пур. Анчах та вӗсем хӑйсен чӗлхипе калаҫҫӗ, пирӗн те хура чун эрни тетпӗр, тепӗр ҫӗрте ӗнтӗ коледа тата ытти те. Тӗлпулура ҫавӑн пекех таврапӗлӳҫӗсен тата темиҫе кӗнекине тишкерчӗҫ. Ҫӗнӗ тӗпчевсем Шупашкар районӗнчи Шоркка, Каҫал тӑрӑхӗнчи Хирти Мӑнтӑр ялӗсен кун-ҫулӗпе паллаштараҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче спектакльсем кӑна мар, тӗнчери чи чаплӑ композиторсен хайлавӗсене те итлесе киленме пулать. Людвиг ван Бетховен ҫуралнӑранпа 250 ҫул ҫитнине халалласа Чӑваш патшалӑх академи симфони капелли уяв концерчӗ йӗркелерӗ. Нимӗҫ композиторӗн хайлавӗсем Чӑвашра унччен те янранӑ. Раҫҫей халӑх артисчӗ Марис Яклашкин ертсе пыракан пултарулӑх ушкӑнӗн репертуарӗнче унӑн пилӗк симфонийӗ. Шӑпах вӗсем янрарӗҫ те Бетховенӑн «Асамлӑ нотӑсем» концертра. Пурӗ вара чаплӑ композитор тӑхӑр симфони ҫырнӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра чӑваш капелли вӗсене пурне те куракан патне ҫитерес тӗллевлӗ. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Тепре тӗл пуличчен.